Ал Супермен айта бер, кім саған тиіскен? Мыналар ма? Қайсысы не? Жоқ, біз емес қой негізі. Тиіспейміз. Біз тиіскен жоқпыз, бірақ. Мыналарын мойындамайды ғой. Қазір сендер мен басқаша сөйлесейін. Ути-пути-пути. Мяу, кс-кс-кс. Қарандарша, қандай мысықта? Нағыл деп тұрмын ол. Лекс Лютер, сен мен тыңдаватсың ба? Мен саған айтып отырмын. Ха, брат, тыңдаватырмын ғой. Мына жерде бір сүйкімді мысық тұр екен, соған қарық қылам. Сендер мен тыңдаватсыңдар ма өзі? Мынау нағыл деп тұр. Жеркенішті, не істеп тұрсың? Ештеңе, братан, тырнақтарым өсіп кетті просто. Соған қарап тұрған ба, алу керек. Тырнағым дәл қазір есіне түсті ме? Басқа кезде қарауға болмай ма? Брат, болады ғой, болады ғой, просто. Қайда қарарымды білмедім де просто сол. Супермен, болды, айта бер. Мыналармен не істейін, не істеу керек? Қалай жазаласақ болады екен, мыналарды ойланай. Не, міндетті түрде жазалау керек па, не? Жәз жүре салындырса кешірім сұрадық па? Тыныш тұршы, Рино. Қазір анау мүйізінен бір тебе. Опа, чәке, қарай. Ана Оптимус Прайм, братан, мына амбалдарды қинаватқан сияқты ғой. Жата ме, қалайсыңдар, амбалдар? Не болды? Қасаққа кіріп кеттіңдер ма? Күнде қасақ сендерге айттым ғой, тыныш жүріңдер деп. Жата ме, не болдыңдар? Қандай қасақ? Оптимус Прайм, братан, не болды? Мыналар не бүлдіріп қойды тағы? Мысық! Билли, қарай, ана жақта мысық бар екен. Қандай сүйкімді, базар жоқ. Қайдан келді, қайдан келді? Біздің мектепте жүрмеуші еді ғой, қайдан келді? Чаке, байқа, бетін тырнамамасын. Бірақ сен бетінде тырнайтын жер жоқ сияқты ғой уже. Оптимус Прайм, братан, естідің ба, қалай шыдап тұрсың? Мен болсам шыдамас едім бар ғой. Рино, сен сөйлей біледі екенсің ғой. Бағадан бері сөйлемей тұрдың ғой. Оптимус Прайм, братан, сөйлеген кезде не ғой енді? Чакеға сөйлей бересің ғой енді. Саған кішкене андай сөз өтпейді деймін ба, сондай ғой шым. Айтпақшы, біздің амбалдар қайда? Біздің амбалдар не қарап жүр? Осы мектепте бір нәрсе бітіре ме олар? Мыналарға қарамай ма? Құтырып бара жатыр ғой мыналар. Қайда өзі? Бармай өзі таныс халық дегендер қайда? Халық бастерлер қайда? Біздің амбалдар ма? Ана жақта мектептің артында футбол ойнатқан ғой олар. Қазір брат тезірек шақырып берем ғой. Шауып барып шауып келем ғой тезірек. Пенальти жеге, пенальти, короче, мен тебем ғой. Халық бастерлер байқа. Мен кінәні допты тепкен кезде бар ғой. Ұшып кетіп жүр ме? Ол ұшпайды. Жеге, мына допты тебемін деп қазір домым жарылып қалмай ма? Ақыр тебейін кішкене. Ақыр тепсеңді. Ақыр. Халге, тыңдап тұрған. Короче, қазір мен өтірік барамды былай жүгіремді тепкенде боламын да, бірақ сен тебесің ғой, жарай ма? Арттан кеп жарай ма, давай, брат, папламы тесіздер. Давай, халк бастере дайындал. Қазір танысаң көрсетеді. Ал, кел, Кристиано Роналду сияқты олай. Опа, давай, халк, халк, оп. Давай, стоп, Халк бастере, мынау не? Сен варатар болмай ақ қойшы, братан, мынау еще ұстай алмайсың ғой. Мен реагировать етіп үлгермей қалдым, реагировать. Реакцияң жетпей қалды кішкене, реакция. Амбалдар, футболды жібересіңдер ғой, мен шақырмайсыңдар ма? Бірақ сендер мен футбол ойнамай ақ қойшы. Мен доп деп байқамай шатасып кеу жүрсіңдер. Жүріңдер әкеттіге, сендерді ана жақтан Оптимус Прайм шақырып жатыр. Оптимус Прайм? Трансформер сынып ма не? Таныс, братан. Біз Касякс деген жоқпыз ғой, біз неге шақырып отыр? Қорықпаңдаршы, қорықпаңдаршы, халық не болды? Бірден қорқып Касякс деу керек пе? Обязательно. Жай әңгіме айту үшін шақырып жатқан шығар, қайдан білесің? Жүріңдерсе, жүріңдерсе, смело ғой, смело. Мен родноим болады ғой Оптимус Прайм маған. Мен тұрған кезде, таныс көкөлерің тұрған кезде, бұл мектепте смело жүріңдерсе, қазір жай әңгіме айтамыз да кетеміз ғой. Ассалаумағалейкум, Оптимус Прайм. Шиволдар, қайда жүрсіңдер? Шақырған кезде тез келмейсіңдер ма? Шақырғанда ма? Не ғой шақырғанда? Біз ана жақта не істеп жүрдік? Жеген істедік біз. Футбол ойнадық қой, футбол. Аха. Брат, біз не ғой анда футбол ойнағанбыз ғой, мектептің полясында футбол ойнап жүргенбіз ғой. Сен не керемет футболист болып баратсың ба не? Давай менімен бірге футбол ойна. Жо, братан, сен мен ойнамай ақ қой. Сен бізді доппен шатастырып алып кеу жүрсең байқамай. Мен сөзімді қайталап отырсың ғой, таныс. Бағана мен саған тура солай айтып едім ғой. Мынау Чаки деген жағаласа береді екен. Чаки, сені қазір аламда бар ғой. Анау кетіп бара жатқан самолетқа лақтырып мінгізіп жіберем. Сосын Дубайға дейін бірақ ұшасың. Былай негізі жақсы идея. Ақша кетіріп жүрмейсің, билет алып сразу мініп кетесің ғой. Сендер не қарап жүрсіңдер? Мына амбалдар Суперменға тез ұшыр екен ғой. Сендер қайда қарап жүрсіңдер? Қайсысы Супермен? Саған не, ана амбалдар тиісті ма не? Бізге айтпайсың ба? Қойыңдаршы, сендерге айтсам одан сайын проблема болып кетеді ғой. Сендер бар ғой, проблеманы түсініп маған проблема қосып бересіңдер ғой. Халық, сен шығасың мынау Риномен айтысып, содан кейін анау Стив келеді, сөйтіп тозып кетеді ғой. Таңнан кешке дейін тұрамыз, бір проблеманы шеше алмай. Одан анау Оптимус Прайм-ға айтсамайын ба?
Оптимус Прайм, әлі мұнда жүрсін бәне? Кеттіге болсай? Мұнау қайсы, Бамблби сен бә? Уже келдім бәне? Кәсті оқытырна шиголдармен сөресі лайын. В общем, тыңдандыры, амбалдар, енді амбал еместіндер ғой, маған шиголсындар ғой, тыңшындар көріпше. Мен ашуландырмандар, ашулансан жаман болады. Давайте шақырмандар енді мен. Осыларға бар ғой, рахаты трансформер сынымына е, мәшіне деген керегіміз, өз елі мәшіне ғой, ал атта бүйт мәшіне оласа ғат, сөйт үйіне кетіп қалады, рахат қырындашы. Әйтеуір бітті мә сабақ, мә жеге шаршап бітті мұл. Айтпашы, осы сонына қарап бітпей қойатын бірі сабақтың да? Сол ғой. Жеге, неге сабақ біткен еңгі бар ғой? Қане қолға шықсақ бар ғой бірден? Ранойлар, қалайсындар мәсіндер саң. Бамын ғой, қалайсындар амасындар ма? Мұнау кіме жеге танысындар ма? Бізге родной деп отыр ғой, сағындым дейді, мынау кімі? Қойшы, Тимур братаны, өтірік етіп ондай әңгімелтпей қойыңдаршы. Не болды, мен іздемейсіңдер ғой, Джокер қайда, Джокердің қалай екенін деп. Жеге, мынау анау Кидала Джокер емес пе, не? Бұл Кидала Джокердің мұрнын бұзу керек қой қазір. Тима, тиіспей ақ қой Джокерге, қайтесіне. Не болды Джокере, бізді лақтырып кетпедің ғой. Ана Баки мен, че там Бакиін қайда? Жоға, брат, сендерді лақтырмен ғой. Баяц Бакиін қайда екенін білмедім ме? Ешкім есіп тұрған жоқ па бізді? Жеке, короче, былай болды ғой. Мен бір бандиттармен байланысып қалдым ғой. Солар мені өлтірейін деп атады ғой. Дәл сол кезде маған Супермен кеп көмектеседі ғой, Супермен. Кім? Мына фантастика айтып отыр ғой. Саған супергеройлар сынымындағы Супермен не үшін көмектеседі? Ол сенің қарсыласың ғой, өтірік айтпасай бізге. Жеге, сендер сенбейатсыңдар ғой маған да. Ол маған айтқан ешкімге айтпай ақ қойдым. Бірақ жігерін айтам солай болды. Сендерге өтірік айтып не бар, өз сынымысыңдар ғой мен. Байқа, Джокер, сен сөйтіп ақырын-ақырын супергеройлардың сынына кетіп қалып жүрме? Бізді кидать етіп кетіп, сенен ондайды күтуге болады. Жеге жарайды кеттік, бағана кофе ішеміз дедік қой, соң барып ішіп келейік те. Давай, Джокер, байқап жүре. Супергеройлар, осы бар ғой. Супермен қайда? Соңғы күндері көрінбей, бір жоқ болып кетті ғой. Өзі аман ба? Бір нәрсе бүлдіріп жүрген жоқ қой, қалай ойлайсыңдар? Жоға, тор, братан, Суперменді білесің ғой. Ровны жігіт қой, өз-өзімен жүре береді ғой. Бір нәрсе бүлдіреді деп ойламаймын. Ұйықтап жатқан шығар, ұйқың қандырып. Мен де солай ойлаймын. Не істейді дейсің сол, үйінде отқан шығар? Тор, братан, сен үйтіп қажды біздің балаға подозрение ұстай бермесең, біздің жігіттер былай ровно жүреді ғой, өзі түзу жолмен жүреді ғой, білесің ғой. Сосын алаңда, короче, бір ұдам ұйқтап тастаймын ғой, ана өзі таңғалып қалған ғой деймін. Мынау Free Fire сынығы ғой да. Мыналар неғылдып келді мына жерге? Ана Джокерді айтамын да, жігіттер қызығы. Бір келеді, бір кетеді, өзінемен жүре береді тұтасуда. Соларға бір өзгермей қойды ғой, түсінбеймін. Қашан да қарасында бар ғой. Опана, жеге қарандыре, мыналарды қарандыре, көріндер ме? Ана супергеройлар ғой. Мына Free Fire сынығы не? Басқа шай ішетін жер таппаған ба? Соны айтамын. Нервім ұстап кетті ғой. Тағы да шай ішеген жігіттер, шай ішеген. Давай, шай ішеген. Қарай кетіп қалды. Офицант. Офицант, братан. Офицант дейм. Ой, мыналарын таза ауыл екен ғой, жеге. Айғалап жатқан десе, әндерде кнопка бар, сол кнопканы баспаймын ба? Соны білмейді, колхоз. Келе жатырмын. Ренжімеңіздер, кішкене кеш шығып қалдым ба? Тағы да бір нәрсе тапсырыс бересіздер ма? Не аласыздар? Офицант жеге, кесе бер ғой, кесе. Тапсырыс қабылдасаң ба жерден? Аналарды шақырып отыр ма? Көріп тұрып шақырып жатқанын қарашы, кәс көрсетем мені. Брат, официант, асықпай берем саңға заказды ғой, көп заказ беремін. Жеге, нешесіндіре, давай. Шықтық қой, братан, кофе барын ала беріндіре, өздерін беріндіре. Кофе, давай, кофе. Мына жерге бар ғой, 20 шай әкел, 20 кофе әкел. Братан, сен шай мен кофе ала бермей андай, кішкене салат, палат деген нәрсе алсай. Оны да әкел, салатынды да әкел, анау палатынды да әкел, бәрін әкеле өзі көруші. Брат, енді палат деген жоқ енді, оны жай айтсам ғой, братан, енді. Білмейме, официант, палат деген бір нәрсе ойлап табыңдар. Сол палат деп сен айтқаннан кейін палатты жегімді кетті бар ғой кәдімгі. Білмеймін, сөйтіп бір нәрсе істендірші. Мынау официант келе ма, келмей ме өзі? Барып келмесе ме? Официант, естімейсің ба не? Сен шақырып отырып қой бағанадан бері. Қабылдасай заказды, не алып тұрсың мына жерде? Көрмей тұрсың ба не? Біз беріп отырмыз ғой заказды, не? Әлі көзің соқыр ма? Тора, ақырын, жай сөйлесе. Не болды? Заказ берсең тезірек берсең,
бүкір менюда не бар, соң барлығын беріп атысын ба, немене босай дағы? Соң айтам, соң айтам. Сонда не, мен не тапсырыс беретінді сендерден сұрайым ба не? Сендер құтырып көткен жоқсындар ма, Free Fire сынды ба? Қазі мәжірі шығарып жерем керек болсы сендерді. Мұнан әңгімесін ғырандар е, Джиги. Сен өзінді кім мінде ойлап жүрсін е? Тимурға онда әңгіме айтпай қойсай мына жерде. Қойындар сендер енді дәл қазір күндіз осылай далада бүкіл көзінше төбелес кетпейтін шығарсыңдар енді. Сосын сөйлесесіңдер ғой асықпай. Конечно сөйлесеміз. Мынаны мен ешқашан жай қалдырмай мен. Ойбай. Давай торы. Давай кездесеміз конечно. Мен сендерді қарап тамашалап тұрмын ғой, мен барып заказ алып келейін. Мына Тимур деген әбден құтырып кетті ғой. Бір ұрып ұйықтату керек бұнан конкретно. Қара тор братаны, ана біреуге звондап жатыр көрдің ба? Шираның қолында телефон бар, біреумен сөйлесіп жатыр. По-любому өзінің балдарын тартайын деп жатыр ғой. По-любому. Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, сендермен бірге Амбала Головы. Сендер алдыңғы видеода 122 комментарий жазыпсыңдар. Солардың ішінде ең бірінші болған Yes, бол сик деген Сега Газет каналын қолдырау басып тұрған подписчигі. Ал ең күлкілі комментарий топтамасына кіретіндер Есімжан Қарамадин, Нұржас 777 және Сырым Әмзе деген біздің көлігімізді көтеретін подписчиктеріміз. Егер сіздер эксклюзивті ешқайда жоқ контент көргілеріңіз келсе, онда Сега Газет 2 каналына тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ол жерде топ-топ мощ контенттер бар. Біз болсақ, енді сіздің комментарийлер топтамасына көшейік. Оған кіретіндер Олдаш Курчикова, Том, Фрейди Эйчел, Мерседес, Бека Қазақ, және Бегіс Мирас деген біздің армияға кетіп баратқан топ подписчигіміз. Ал достар, онда мына бір керемет контентті ары қарай тамашалай. Fortnite сыныбы түсіндере кеттік. Тор братан, қара, Fortnite сыныбына звондаған сияқты. Солар келді ғой. Шауканы, братан, сен бүгін бірегі шапалақ салып жүрсен аларға. Тор братан, не істейміз? Мыналар жиналып жатыр. Жинала берсін, не олды? Солардан қорқасың ба? Солардан қорқымен қашамыз ба? Смело тұрыңдар. Біз осыны шақырды ма? Әне тұр, әне жеке бізнанды. Мыналар бізді понт қалғысы келіп отыр ғой. Өздерің үшін талпамен жинау. Братан, может жігіттерге звондаймыз, ішке келе берсін ба? Жоға керек емес. Смело тұрыңдар, не қорқасыңдар ма не? Дұқтарың қайда? Дұқ жоқ па не? Өзіміз ақ тұрып береміз. Жаттан жеге не болыңдар, байланысып болыңдар ма? Айта беріңдер, қандай план, қандай жоспармен десті дедеміз. Короче, қазір қозғалмаңдар. Олар ән жерде өздерінше типа шай ішіп жатыр ғой, қорқып тұр ғой бізден. Қазір кетіп баратқан кезде орды ұстап аламыз ғой шығарды. Кетіп баратқанда? Олардың қашан кетерін қайдан білесің? Енді кешке дейін тұрамыз ғой, вообще кетпесеші. Осы жерде қонсашы. Мына жер саған қонатын қонақ үй ма не? Отель ма не? Кешке шықса кешке шықсын. Не болды, до конца күтеміз бәрі жерде. Ана кетпейінше біз де кетпейміз. Джиги, аналардың кететін түрі жоқ қой. Мына жердегі мына кафенің уже кофесі бітіп қалды ғой. Бүгін кофені ішіп жатып қой, не кете ме, кетпей ме? Қайдан білейін мә, енді былай ұзақ болады деп ойлаған жоқпын мыналарды. Өздері де бір тоймайтын бір нәрсе екен. Қатырады. Сөз. Джиги, келе жатыр, ана қарында келе жатыр. Тор братан, бірақ байланыспай ақ қой, жарай ма? Уайымдамай ақ қойшы, темір адам байланыспай ма? Аламыз әже, шыға саламыз болды бітті. Мынар бүкіл жолға тұрып апты ғой. Қайна жігіттер, бір жерге өткізейік та. Не дейді? Өткің кеп тұр ма? Өткің келсе өте бер, біз саған не? Кедерге жасап тұрмыз ба мына жерде? Жасап тұрсын кедерге. Не көрмей тұрсың ба не? Мына жерде 1040 адаммен тұрып алып мені алды ма? Жолыңды бөгеп тұрсыңдар конкретно. Тор брат, керек емес. Жүр тор, ана арт жағымен шыға салайық та, ана жақтан секіріп шыға саламыз. Қайда бара жатсыңдар? Бізден қашып баратсыңдар ма не? Тор чоттам, бағанағы тема не болды? Соны сөйлеспедік пе қазір? Бағанағы тема? Сөйлесін кеп тұр ма? Давай келе. Бергенше сен бір қоймайды екенсің. Братан, шапалақпен бетінен бір ақ тарттым ба? Сындырем мыналарды, сындырем. Дауны ме, бермеші, Неймар, сене. Мен бізге қалды. Жігіттер,
жігіттер, тоқтандар, дұрыстап сөйлейсіздер, жігі, ей, мынау, ей, дұрыстап сөйлейсіздер, айтыл. Ей, Тор, шапалақ деген олай емес, олай болады, ей, чотам, не олдыңдар, ұйықтап қалдыңдар ма не? Ей, Тимур, чотам, тұрсай не олды? Ей, тану, мына Тор маған шапалақ тастады ма не? Ей, бір ешқан еке, ей, чотам, ұрсай ал шапалақ, ұрдома, ей, шапалақ қайда, ей, бағана шапалақ ұрдома, давай, кем, давай, ғане. Ей, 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 болды, Тимур, бағадан бері ұрмай қазіне алды бір отсын, ей, жатқа адамды барлығымыз ораламыз ғой, ей, көреміз келесі кәрі Бэтмен, Супермен. Бүкін... айтпақшы, Супермен демекші, Суперменнің саған емес, бізге көмектесіп тұрғы білесің бе? Не оттап атсын сені, не айтып тұрсын? Сендердің Супермендерің біздің Джокерге көмектесіп тұрғы, не соны білмейсің бе не? Өздерінің араларындағы темаларды шешіп алдыңдар, бізге әңгіме айтпай тұрып. достар, Суперменнің Джокерге көмектескенін бәрбірде барлығы біліп қалған секілді. Енді оны супергеройлар түсіне ме екен? Әлде түсінбей ме екен? Мектеп оқиғасын жалғасын көру үшін лайк басып, комментарий жазып, Sega KZ, Sega KZ екі каналдарына тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар, достар.